Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд абоны цауты тыххӕй цыбырӕй. Цы нӕ байтауай, уый дӕр ӕркӕрддзынӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕд рацыдысты амброзийы быдыртӕ куынӕг кӕнынмӕ. Абон уыцы куыстытӕ бакодтой Олимпаг парчы, бахастой ма пайдайаг хъӕппӕрис дӕр. Баскетбол, волейбол ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр спортивон хъӕзтытӕй абон сфидыдтой горӕты уынгтӕ. Фӕсивӕд рацыдысты ӕмӕ ахӕм ӕгъдауӕй сбӕрӕг кодтой сӕ фӕлладуадзӕн бон. Кӕм цы уыдис, уый зоны нӕ уацхӕссӕг дӕр. Табу дын кӕндзыстӕм ӕмӕ ныл рӕстмӕ ахад. Цъӕйы комы абон уыдис Рекомы бӕрӕгбон. Бынатмӕ сӕмбӕлдысты йӕхи уӕлӕрвтыл бафӕдзӕхсын кӕй бафӕндыд, уыдон иууылдӕр. Мигъты бынӕй нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕг. Цӕгат Ирыстоны хицауадон делегаци йӕ сӕргъы Битарты Вячеслав афтӕмӕй уыдис Махачкалайы. Дагестаны сӕйраг горӕты сарӕзтой ӕмбырд национ проекттӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл. Амыдта йӕ Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Антон Силуанов. Уӕлдай ӕргом Уӕлдай ӕргом ӕмбырд архайджытӕ аздӕхтой куысты уӕлуавӕрты хӕрзхъӕддзинад чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомдзинад, стӕй ӕхсӕнадон-базарадон ахастытӕм. Уыцы ныхасӕн регионы сӕргълӕуджытӕй хъауджыдӕр ӕвдисӕн уыдысты Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Сергей Чеботарев, федералон хицаудзинад, амалхъом адӕймӕгтӕ, стӕй куыстуӕтты разамонджытӕ. Антон Силуанов куыд загъта, афтӕмӕй экономикон райрӕзт у ӕгас паддзахады ӕнтыстджын къахдзӕфты рахӕцӕн. Ууыл дзырдтой Цӕгат Ирыстоны амалхъом адӕймӕгтӕ дӕр. Антон Силуанов ӕм байхъуыста ӕмӕ республикӕйы хицауадӕн бахӕс кодта хъуыддагмӕ ркӕсын. Битарты Вячеслав ын уымӕй дзырд радта. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Цӕгат Ирыстон 67 федералон проектӕй архайы фӕндзайы. Баст сты амалхъомдзинад, хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг къабӕзтимӕ. Зӕрдӕдарӕн ис ӕмӕ сӕ нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕндзӕн. Ахӕм хӕс республикӕйы разамонджыты размӕ ӕппынӕдзух ӕвӕры Битарты Вячеслав дӕр. Битарты Вячеславӕн ма кусӕг фембӕлд уыдис Кировы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Барисимӕ. Дзырдтой социалон-экономикон райрӕзты хъуыддӕгтыл. Хицӕн ныхасы аккаг систы Змейкӕйы станицӕйы адӕмимӕ фембӕлды рӕстӕг Битарты Вячеслав цӕуыл ныхас кодта, уыдон. Фембӕлды ма се ргом аздӕхтой зымӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕм. Кировы район национ проекты куыд архайы, уымӕ, стӕй экологон уавӕрмӕ. Сӕрмагондӕй ныхас кодтой амалхъомдзинады рӕзтыл ӕмӕ культурӕимӕ баст хъуыддӕгтыл. Бӕлвырд куыд у, афтӕмӕй 2009 азмӕ Иран, Ставд-Дурты ӕмӕ Елхоты хъуамӕ саразой культурӕйы ног хӕдзӕрттӕ. Хъахъхъӕдуры та йӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты. Афтӕ ма хъуамӕ фӕхуыздӕр кӕной ахуырадимӕ баст куыст дӕр. Елхот ӕмӕ Змейкӕйы уый фӕдыл сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты цур сараздзысты уӕлӕфтуантӕ. Кӕрдзыны хъӕуы та рӕвдауӕндоны нысанимӕ ахӕм уӕлӕфтуан баиу кӕндзысты скъоламӕ. Фембӕлды кӕронбӕттӕны Битарты Вячеслав бузныг загъта Нӕкуысаты Барисӕн йӕ ахадгӕ куысты тыххӕй. Республикӕйы прокуратурӕ бирӕ аиппытӕ ссардта сидзӕр сывӕллӕттӕн фатертӕ дӕттыны хъуыддаджы. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ паддзахадон фӕрӕзтӕ хардз кӕныны дӕр. Куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй фатертӕ дзуапп нӕ дӕттынц ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн. Сидзӕртӕн сӕ балхӕдта республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрад. Фӕлӕ прокуратурӕйы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕ хӕрзхъӕддзинад у цауд. Афтӕмӕй та ахӕм цӕрӕнуӕттӕм ис бӕлвырд домӕнтӕ. Фылдӕр аиппытӕ закъон ӕххӕст кӕнынмӕ цӕстдарӕг кусӕндоны уӕнгтӕ ӕрхастой Дыгуры ӕмӕ горӕтгӕрон районтӕм. О зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фатерты уавӕрӕй дур дурыл нал ныууагъта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Ныртӕккӕ цы кадртӕ уынут, уыдон дӕр сты фатерты тыххӕй сӕрмагонд ӕмбырды ист. Уӕвгӕ, канд сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ нӕ уыдис аиппытӕ. Прокуратурӕ раиртӕста дӕс хатты сидзӕртӕн ӕнӕ сӕхи разыйӕ фатертӕ кӕй радтой, кӕм никуы цардысты, ахӕм рӕтты. Уыцы фӕткыл дыууӕ сидзӕры хъӕбӕрдзыхӕй не сразы сты ӕмӕ абоны онг сты ӕнӕхӕдзар. Сӕ бартӕ сын фехӕлдтой, ууыл дызӕрдыг прокуратурӕйы ничи кӕны. Бынтон рӕстмӕ нӕ уыд фатертӕ ӕлхӕныны фӕтк дӕр. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгты фӕстӕ прокуратурӕ бахатыд республикӕйы хицауады сӕрдармӕ, цӕмӕй рӕдыдтытӕ иуварсгонд ӕрцӕуой. Сӕ фылдӕрыл сын ныридӕгӕн бакуыстой. Афтӕмӕй алыхуызон дисциплинарон ӕфхӕрд баййӕфтой амынд министрады кусджытӕ. Министры фыццаг хӕдивӕг та йӕ куыст фӕуагъта. Иуӕй-иу кусджытӕ дзы бафыстой ахадгӕ ивартӕ. Сабат ӕрхӕццӕ ӕмӕ та фӕсивӕд зиумӕ рацыдысты. Ацы хаттӕй расидтысты партийы Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты фӕсивӕдон парламент, Молодая гвардия ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты ӕрыгӕтты хайады уӕнгтӕ. Зиу сарӕзтой Олимпаг парчы. Ам хъӕппӕрисджын фӕсивӕд ракарстой амброзийы къудзитӕ, рамбырд кодтой бырон, рамазтой къахвӕндӕгтӕ. Мадзал аразджытӕ нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй амброзиимӕ тох кӕнын у тынг зын. Ацы зайӕгой йӕхиуыл уайтагъд фӕхӕцы, стӕй ӕнцонӕй ахӕлиу ӕмӕ сбирӕ вӕййы. Фӕлӕ йӕ фӕсивӕд кӕрдынц, цалынмӕ дидинӕг калын нӕ райдыдта, уӕдмӕ. Йӕ калын афон та вӕййы августы. Ацы зиу кӕй сарӕзтам, уый нӕм кӕсы тынг ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ нӕ горӕты цӕрджытӕн бирӕтӕн вӕййы аллергия. Ӕмӕ мах куыд уынӕм, ам парк и ӕмӕ бирӕ сывӕллӕтты дзы вӕййы. Ӕмӕ цӕмӕй сӕ амбрози ма хъыгдара, уый тыххӕй мах абон сарӕзтам ахӕм зиу. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ горӕты цӕрджытӕ дӕр феной, цы кусӕм ӕмӕ нӕм нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууой. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы амбрози цы рӕтты зайы, уыдоны хсӕн фыццаг бынат ахсы Олимпаг парк. Уымӕй уӕлдай ма ацы зайӕгой сбирӕ ис Весенний, Тельманы, Заводы, Пожарскийы ӕмӕ горӕты ӕндӕр уынгты. Амбрози бирӕ ис Дзӕуджыхъӕуы цӕгатварс куыстадон зонӕйы ӕмӕ базарадон центр Метройы алыварс дӕр. Адӕммӕ аллергийӕ цы зайӕгой ӕвзӕрын кӕны, уый зайыны бынӕттӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй акци аразджытӕ бакуыстой интерактивон картӕйыл дӕр. Ацы зиу саразыны фӕнд фыццаг разынд парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады секретарь Ортабайты Тимурмӕ. Республикӕйы парламентимӕ ацы хъуыддаджы тыххӕй ӕрӕджы сарӕзтой тымбыл стъол. Уым фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ рахастой амброзийы интерактивон картӕ саразыны хъӕппӕрис. Картӕй фенӕн уыдзӕн, амбрози горӕты кӕм зайы, уыцы бынӕттӕ. Стӕй сыл уӕд префектурӕтимӕ иумӕ бакусдзыстӕм. Горӕты цӕрджытӕй та кӕй бафӕнда, уыдонӕн сӕ бон у картӕмӕ амбрози кӕм зайы, ахӕм бынӕтты тыххӕй информаци бахӕссын. Дзӕуджыхъӕуы фидауц Терчы былгӕрӕттӕ абон адӕмӕй байдзаг сты. Алчи сӕ йӕхи бафтыдта спорты алы хуызтыл – волейбол, баскетбол, воркаут. Ӕмӕ цы хуызы фӕзминагӕй нӕ равдыстой сӕхи адӕмы ӕвзаргӕдӕртӕ. Канд сӕхӕдӕг не сты ӕнӕниз царды уагыл хӕст, ахӕм хуызы сӕхи дарынмӕ сидынц иннӕтӕм дӕр. Ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕ рӕнхъытыл ӕфты, йӕхи зианхӕссӕг фӕзындтӕй дард чи ласы ӕмӕ спортыл иузӕрдион чи свӕййы, уыцы фӕсивӕдӕй. Уымӕн ӕвдисӕн абон уыдис нӕ уацхӕссӕг дӕр. Нӕ оператор нын фӕстӕдӕр куыд радзырдта, афтӕмӕй, дам, суанг йӕхӕдӕг дӕр хъазты фӕзмӕ фӕцӕйтындзыдта. Хуасдзауты Алинӕ цы рмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ ма бакӕсӕм. Волейбол, футбол, бадминтон, баскетбол. Фӕсивӕдӕн абон уыд фадат сӕ арӕхстдзинад спорты алы хуызтӕй равдисынӕн. Бӕрӕгбоны программӕ райдыдта чемпионимӕ зарядкӕйӕ. Се уӕнгтӕ айвӕзтой куыд мадзалы архайджытӕ, афтӕ йӕ уазджытӕ дӕр. Амыдта йӕ олимпаг чемпион Хуыгаты Алан. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм хъуыддӕгтӕ стыр пайда хӕссынц рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Тынг ӕхсызгон мын у ахӕм бӕрӕгбӕтты архайын. Нӕ республикӕйы ӕппӕт спортивон мадзӕлтты дӕр вӕййын. Ам нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ фӕсивӕд сты. Мах хӕс та сын у баххуыс кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы бон кадджын бӕрӕгбон у. Нӕ бӕстӕ уӕлдайдӕр та нӕ республикӕ спортивон у, зӕгъӕн ис ӕмӕ ӕппӕты спортивондӕр иннӕты хсӕн. Зарядкӕйы фӕстӕ архайджытӕ ахӕлиу сты Терчы былыл. Волейболӕй сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой дыууӕ командӕйы – финансон институт ӕмӕ сывӕллӕтты спортивон скъолайы къордтӕ. Чызджытыл цӕст дӕр нӕ хӕцыди, афтӕ цӕрдӕг ӕмӕ арӕхстджын хъазт кодтой. Иннӕ фӕзы та фӕсивӕд баскетболӕй хъазынмӕ куыд сӕрӕн сты, уый равдыстой. Се хсӕн уыдысты куыд профессионалтӕ, афтӕ хӕдахуыр спортсментӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты лӕппуты фараст ӕмӕ чызджыты цыппар командӕйы. Командӕты архайджытӕ кӕрӕдзийы хорз зонынц. Алы изӕр дӕр ам ӕрӕмбырд вӕййӕм ӕмӕ баскетболӕй хъазӕм. Фӕлӕ ныр уӕлдай цымыдисаг у, уымӕн ӕмӕ уӕлахиздзау райсдзӕни кубок. Алкӕй дӕр нӕ фӕнды уӕлахиздзау суӕвын. Ӕппӕт командӕтӕ дӕр тыхджын сты. Нӕ республикӕйы сывӕллӕтты спортивон скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр абон футболӕй хъазынмӕ куыд сӕрӕн сты, уый равдыстой. Лӕппутӕ уыдысты ӕртӕ командӕйӕ – Барс, Спартак ӕмӕ Юность. Кӕд уӕлахиздзаутӕ се ппӕт не систы, уӕддӕр бӕрӕгбоны архайынӕй баззадысты разыйӕ. Хуыздӕрты схорзӕхджын кодтой кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады. Кады гӕххӕттытӕй. Уымӕй уӕлдай ма алы архайӕгӕн дӕр балӕвар кодтой олимпаг литературӕ нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Гӕбулты Владимиры къухфыстимӕ. Популяризации спорта. Бӕрӕгбоны мадзалӕн йӕ сӕйраг хӕс у ӕнӕниз цардыуаг, физкультурӕ ӕмӕ спорты адӕмы хсӕн парахат кӕнын. Абон у тынг хорз бӕрӕгбон, ӕппӕтуӕрӕсейон олимпаг бон. Нӕ республикӕйы рацыдис бирӕ олимпаг чемпионтӕ. Уый нын сӕрбӕрзонды хос у. Архайдзыстӕм, цӕмӕй азӕй-азмӕ уыцы фӕтк фидардӕр кӕна. Кӕд спорты хъазӕн хуызтыл адӕм ахуыр сты, уӕд сын йогӕйы фӕстӕ цымыдисаг куыннӕ уыдаид. Кӕйдӕр фӕндыди, уыдоны бон уыдис йӕхи ацы уӕнгивӕзты афӕлварын. Ахӕмтӕ дзы бирӕ разынд. Йогӕйы сусӕгдзинӕдтӕ уазджытӕн раргом кодта Мзокты Роза, Айенгары йогӕйы инструктор. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы спорты хуыз пайда хӕссы буарӕн дӕр ӕмӕ удӕн дӕр. Абон сфӕнд кодтам бӕрӕгбонмӕ гӕсгӕ адӕмӕн йогӕйы ахуыртӕ саразын. Йогӕйӕ архайынц куыд ацӕргӕ адӕм, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр, суанг ма ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ дӕр. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ йогӕ ныртӕккӕ тынг парахат у адӕмы хсӕн. Уый мын тынг ӕхсызгон у. Ууыл абон нӕ горӕты спортивон бӕрӕгбӕттӕ нӕ фесты. Терчы былы фӕзыл сарӕзтой воркаутӕй Дзӕуджыхъӕуы ерыстӕ. Кӕд ацы спорты хуыз ӕрӕджы фӕзынд, уӕддӕр йӕ архайджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Абон дӕр та сын фадат фӕзынд сӕ арӕхстдзинад равдисынӕн. Ерысты бацархайдтой куыд нӕхи республикӕйӕ, афтӕ Дагестан, Цӕцӕн, Стъарапол ӕмӕ Краснодары крайы минӕвӕрттӕ. Се ппӕт дӕр фыццаг хатт не сӕмбӕлдысты ардӕм. Бирӕтӕ дзы сты ӕппӕтуӕрӕсейон ерысты чемпионтӕ. Я занимаюсь этим видом спорта 4 года. Ацы спорты хуызӕй архайынц 4 азы. Ерыстӕ цы фӕсивӕд сарӕзтой, уыдонмӕ ӕрбахуыдтой ардӕм. Алкӕй дӕр дзы хорз зонын, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт ерысты дӕр иумӕ вӕййӕм. Иннӕ ерыстимӕ абаргӕйӕ абон сты хорз арӕзт. Мӕ арӕхстдзинад ӕвдисын фристайл номинацийы. Мӕ зӕрдӕ дарын, жюрийы уӕнгтӕ мын бӕрзонд аргъ кӕй скӕндзысты, ууыл. Фристайлӕй уӕлдай ма фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц ӕндӕр номинациты. 18 азы онг ӕмӕ 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдон сӕ арӕхстдзинӕдтӕ ӕвдисынц хицӕнтӕй. Ӕдӕппӕтӕй сты фӕндзайӕ фылдӕр. Ерыстӕ сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕххуысӕй. Жюрийы уӕнгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй сын хуыздӕрты раиртасын ӕнцон нӕ уыд. Ӕгасдӕр зонун, ка выступат кӕнуй. Раздӕр сӕ хӕццӕ выступат дӕр кодтон, ма хъаурӕгин ӕнцӕ се гас дӕр. Нӕ сес мӕнӕ уохӕн ма мӕнӕ по блату кадӕр выступить кӕндзӕ ӕгас дӕр ӕнцӕ хъаурӕгинтӕ. Кӕми фӕккӕнунцӕ, чи республики, ачи бон махмӕ кӕнунцӕ, нӕ ма си мӕнӕ сувӕллӕнттӕ дӕр берӕ ес, кӕсунцӕ ма фиццагидӕр кӕстӕртӕн хуарз пример дӕттунцӕ фиццагидӕр. Уой уордгӕ рахезгӕ ба сӕхецӕн. Спорт любой хузи дӕр, я думаю, лӕгъуз некӕд уодзӕнӕй. Уӕлахиздзаутӕн балӕвар кодтой кубоктӕ ӕмӕ майдантӕ. 2 июлы та сараздзысты скъоладзауты хсӕн ерыстӕ воркаутӕй. Хуасдзауты Алина, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Алыхуызон ерыстӕ, зарджытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ куывдтытӕ. Ӕгас Ирыстон сбӕрӕг кодта ӕппӕты кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу – Реком. Алчидӕр ӕрбахаста йӕ мысайнаг ӕмӕ йӕхи ӕргом дзуарыл бафтыдта. Рекомы кувӕндонмӕ адӕм ӕнусты цыдысты Ирыстоны алы хъӕутӕй. Уӕлдай тынгдӕр ыл сӕхи фӕдзӕхстой Уӕлладжыры комы цӕрджытӕ. Рекомы бӕрӕгбон ацы хатт дӕр рауад хӕрзаив. Цъӕйгомӕй чысыл раздӕр ӕрхӕццӕ не сфӕлдыстадон къорд. Уӕларвы бын арӕзт бӕрӕгбоны тыххӕй Брытъиаты Феликс. Табу, табу, Рекомы дзуарӕн, ой, ой, нӕ дзуары хорзӕх нӕ Цъӕйы коммӕ Рекомы дзуары бынмӕ ӕрбамбырд сты Цӕгаты алы кӕмттӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Бӕрӕгбоны фӕдыл сӕ кӕрӕдзийӕн кодтой зӕрдиаг арфӕтӕ. Сӕ кувинӕгтимӕ ӕртыгай чъиритӕ, ӕртӕ-ӕртӕ дзыхӕттӕ бӕгӕныимӕ цыдысты кувӕндоны бынмӕ. Алы аз куыд вӕййы, афтӕ ацы хатт дӕр бӕрӕгбонмӕ ссыдысты Уӕрӕсейы ӕндӕр горӕтты чи цӕры, уыцы ирӕттӕ дӕр. Ӕрбамбӕлдысты уазджытӕ Дӕллаг Новгородӕй, Канадӕйӕ ӕмӕ Венгрийӕ. Сымах уый зонут ӕмӕ Венгрийы цы ястӕ цӕры, уыдоны дӕр алайнаг туг кӕй ӕнхъӕвзы. Мӕнӕ мӕн райс. Ссыдтӕн Венгрийӕ, кӕнын археолоджы куыст. Тынг ӕхсызгон мын у, бӕрӕгбон хи цӕстӕй кӕй уынын, уый. Фӕндыдис мӕ кусарт кӕнгӕйӕ фӕсивӕды сисын, фӕлӕ мын уыцы бар нӕ радтой, къамисын, дам, не мбӕлы уыцы рӕстӕг, зӕгъгӕ. Уый мӕ зӕрдыл бадардтон. Зӕдбадӕн Цъӕйы ком. Ам урссӕр хӕхты хсӕн арф тар хъӕды хъӕбысы Хуыцау цӕссыгӕй равзӕрд, нӕ фыдӕлтӕ фыдӕй-фыртмӕ кӕмӕ куывтой, уыцы Рекомы дзуар. Хистӕрты куывд комыл куы айхъуыст, сӕ фӕстӕ та кӕстӕртӕ аммен, уӕд ма сын суанг хӕхты фӕхстӕ дӕр дзуапп радтой дардмӕ тӕхӕг азӕлдӕй. Уӕдӕ Рекомы Мыкалгабыртӕ Таранджелоз Хуыцауы фӕндон ма дзуӕрттӕ сты, бӕркаддӕттӕг сты, мӕнӕ бӕркӕдтӕ сидӕр цӕхгӕраг уӕле искӕмӕн йӕ хӕрдӕ куыд уой, ахӕм арфӕ нын ракӕнӕд. Кӕд хур иу афон мигътӕ ӕмбӕхст ӕмӕ къӕвда уарын райдыдта, уӕддӕр адӕмӕн сӕ зӕрдӕйы бӕрӕгбоны цин нӕ фехӕлд. Дардыл хъуыстысты хистӕрты гаджидӕуттӕ ӕмӕ фӕсивӕды зарын. Сӕ цӕсгӕмттыл хъазыд ӕхсызгон мидбылхудт. Сӕ цӕстӕнгас уыдис райдзаст ӕмӕ цавӕрдӕр ӕнахуыр сыгъдӕг рухсӕйдзаг. Хур дӕр бирӕ нӕ бафӕрӕзта аууоны бадын ӕмӕ та ногӕй ракаст. Адӕмы бӕрӕгбоныл раст цыма уый дӕр цин кодта, афтӕ каст адӕймагмӕ. Кӕстӕртӕ кувинӕгтӕй куы сахуыстой, уӕд кӕмӕн куыд йӕ бон уыд, афтӕ бацыд дыууӕуӕладзыгон гуыпсимды. Цӕрӕнбонты чи никуы скафыд, уый дӕр йӕхи ам нӕ бауромы. Симды алы фезмӕлды ӕмӕ фӕзилӕнты зынынц дунейы равзӕрды мидис ӕмӕ уӕлмонц ӕнкъарӕнтӕ. Бӕрӕгбон рӕсугъдӕй, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ арвитыныл чи бацархайдта, уыдонӕн арфӕ ракодтой Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕ. Гом дзуар у, ӕмӕ йӕм ахӕм тых и, ӕмӕ адӕм ӕнгом кӕны. Цы адӕм ӕрбацӕуынц ардӕм, уыдон ӕй сразу бафиппайынц. Ӕмӕ уыцы хорздзинадӕй адӕм хъуамӕ пайда кӕной, ӕмӕ ардӕм рцӕугӕйӕ уыцы иудзинад хъуамӕ быдырмӕ дӕр хӕссой. Уыцы хорздзинад ис. Мӕнӕ ам цӕрдӕгтӕ ис, уыдон уже хӕлдысты сӕ фылдӕр, фӕлӕ мӕнӕ кӕм кувынц, йӕ фӕстӕ цӕрдӕг скодтой, дуртӕ фӕхастой ӕмӕ фембырд кодтой. Ӕндӕр рӕтты мидӕг дӕр ныккарстой, цӕмӕй аив уа. Се ртӕккӕ дӕр дежурство кӕнынц ӕмӕ цы адӕм цӕуынц, уыдон ӕмбарын кӕнынц, куыд цӕугӕ у, куыд не мбӕлы цӕуын, ӕмӕ архайӕм. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ Хуыцауы ӕртӕ цӕссыджы кӕм ӕрхаудысты, уым равзӕрдысты ӕртӕ кувӕндоны – Мыкалгабыртӕ, Таранджелос ӕмӕ Реком. Рекомы Уастырджийы бӕрӕгбон рауад тынг аив, фидауцджын. Иу карз нозт дӕр нӕ, иу хӕрам ныхас дӕр нӕ. Арфӕтӕ, хӕларзӕрдӕ ахаст, райгуырӕн зӕхмӕ уарзты ӕнкъарӕнтӕ. Ахӕм у Рекомы Уастырджийы тых. Дзуары бынмӕ куы бацӕуай, мит уа, къӕвда уа, гом къахӕй уа, ничи ма фӕрынчын ма ничи. Дзуары бынмӕ чидӕриддӕр психологи мӕли уазал, уый хуызӕн нӕ хуызӕн хъуыддаг цӕмӕй фӕрынчын уай. Ай у диссаджы бынат. Ахуызӕн диссаджы бынаты фӕстӕ диссаг хабӕрттӕ дарддӕр сӕзмӕд ӕмӕ сӕр тынг фӕивта ацы боны, ацы ӕртындӕсӕм азы фӕстӕ. Уыйас энерги адӕймагы фӕзынди аразын хорздзинад адӕмӕй. Рекомы Уастырджийы бынмӕ цӕуын ӕмӕ йӕм кувыны ӕгъдӕуттӕ сты бынтон сӕрмагонд. Нӕлгоймӕгтӕ йӕм сӕйраджыдӕр сӕмбӕлынц урс дарӕсы ӕмӕ бӕгъӕввадӕй. Дзуары бынмӕ сылгоймаг нӕ цӕуы, уыдонӕн ардӕм ӕввахс и сӕрмагонд бынат Мады Майрӕмы кувӕндон. Раздӕр заманты сылгоймӕгтӕн бар нӕ уыди кувӕндонмӕ цӕуын. Фӕлӕ нӕлгоймӕгтӕ цыдысты, мӕнӕ Ерсмаг куыд ӕрбацыд бӕгъӕввадӕй, ӕмӕ цыдысты урс дзаумӕтты ӕгъдауы мидӕг, куывтой ӕрмӕстдӕр бӕгӕныйӕ, хастой сӕ кувинӕгтӕ ӕгъдауы мидӕг. Нӕ фыдӕлтӕ цы ӕгъдау кодтой, уый дӕр мах хъуамӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ кӕстӕртӕн дӕр. Махӕн мӕнӕн ӕхсызгон у, ам кӕсӕм кӕсын кӕстӕртӕм, мӕ се гъдау сӕ бынаты ис. Хъӕрныхасы нӕ хъусӕм, алчидӕр йӕ хуынтимӕ цӕуы, табу кӕны. Рекомы уыд ахӕм миниуӕг ӕмӕ-иу хӕстмӕ куы цыдысты, уӕд-иу ӕфсымӕрдзинад ам фидар кодтой, ома уыд ӕфсӕддонтӕн ахъазгӕнӕг дзуар, фӕндараст дзы кодтой бӕлццӕтты дӕр. Ахуыргӕндтӕ куыд нымайынц, афтӕмӕй Рекомы кувӕндон равзӕрд цыппӕрдӕсӕм ӕнусы, сарӕзтой йӕ, ӕнусты дӕргъы ӕмбийгӕ чи нӕ кӕны, ахӕм ӕнахуыр хъӕдӕй. Ам цы цӕуы, уый сыгъдӕг, рухс ӕмӕ райдзаст хъуыддаг у. Ирыстоны ӕппӕт дзыллӕты дӕр ӕрбангом кодта. Афтӕ ӕхсызгон мын у, ӕмӕ йӕ мӕ бон зӕгъын дӕр нӕу. Кӕд Азийы схъомыл дӕн, уӕддӕр мӕ адӕмы истори ахуыр кӕнын. Ногӕй цы базонын, уый кӕстӕртӕн дӕр радзурын. Уымӕн ӕмӕ ахӕм бӕрӕгбӕттӕ нӕ фӕсивӕдӕн фидар бындур сты, цӕуыл банцой кӕной, уый. Уадз ӕмӕ сӕ удварн хъӕздыгдӕр кӕна. Сӕйраг кувӕндоны та ацы аз дӕр фӕсивӕд суанг изӕрмӕ зарыдысты, кафыдысты, хъуыстис сӕ хъӕлдзӕг ныхас. Дар Цӕгаты ус-паддзахмӕ уӕд сӕ фӕндаг Брытъиаты Феликс, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Фӕлладуадзӕн бонты рӕстӕг паддзахадон автоинспекци араздзӕн рейдтӕ расыг шофырты ӕхсыны тыххӕй. Иртӕстытӕ цӕудзысты республикӕйы егъаудӕр фӕндӕгтыл. Автоинспектортӕ ма иу хатт адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, расыгӕй кӕй ӕрцахсой кӕнӕ та расыг у, зӕгъгӕ, бӕрӕг кӕнынмӕ чи нӕ кома, уыцы адӕймаджы карзӕй кӕй ӕфхӕрдзысты. Закъонмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ахӕм шофыртӕ хъуамӕ фидой ивар 30 000 сомы бӕрц. Афӕдз ӕмӕ ӕрдӕгӕй дыууӕ азы онг ӕмгъуыдмӕ сын исдзысты сӕ шофыры ӕвдисӕн. ӕвдисӕндартӕ. Йӕ хӕдтулгӕйыл дӕр уӕдӕ йӕ бартӕ нал цӕудзысты. Уый-иу бамидӕг кӕндзысты иварон фӕзы. Дыккаг хатт ма инспектортӕ кӕй ӕрцахсой, уый та бынтон йӕхи сарӕзта. Дзуапп дӕттын ӕй хъӕудзӕн уголовон ӕгъдауӕй. Инспекцийы кусджытӕ сидынц адӕммӕ дӕр, цӕмӕй сын хъусын кӕной, дзой-дзойгӕнгӕ хӕдтулгӕйыл чи сбада, уыдоны тыххӕй. Цы фиппаинӕгтӕ сӕм хъусын кӕной, уыдонмӕ инспектортӕ кӕсдзысты ӕнӕмӕнг. Ӕрмӕстдӕр ӕмдых, ӕмзондӕй бахъахъхъӕнӕн ис республикӕйы фӕндӕгты ӕнӕмаст уавӕр. 200 сывӕллоны сӕхи аирхӕфсдзысты Сау денджызы был. Абон поездӕй араст сты Анапӕ ӕмӕ Сочимӕ. 100 адӕймагмӕ дзы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц санаторий Голубая волна-йы Анапӕйы, иннӕ 100 сывӕллоны та баулӕфдзысты санаторий Премьер-ы Сочийы. Уӕвгӕ, ӕдӕппӕтӕй ацы сӕрд Цӕгат Ирыстонӕй денджызы был сӕ фӕллад суадздзысты 1200 сывӕллоны. Уыдонӕн сӕ фылдӕр сты фӕкӕсынхъуаг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕй. Се хсӕн ма се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕ. Цӕуы сыл 7 азӕй 15 азы онг. Ӕрвылмӕй нӕ республикӕйы денджызмӕ ӕрвитдзысты сабиты фӕйнӕ дыууӕ къорды. Фӕндагыл семӕ цӕуынц сӕ хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕн органты кусджытӕ. Сывӕллӕттӕн санаториты бацӕттӕ кодтой хъӕздыг ӕмӕ мидисджын программӕтӕ. Хӕрын сын кӕндзысты бон фондз хатты. Дыууӕ санаторийы дӕр специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дзуапп дӕттынц ӕппӕт санитарон ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕн. Ахӕм балцытӕ хъуамӕ хуыздӕрдӕм сахадой сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадыл. Ӕз цӕуын моремӕ ӕмӕ мӕн тынг фӕнды базонгӕ кӕнын ног сывӕллӕттимӕ, чызджытимӕ, лӕппутимӕ. Мӕн тынг фӕндыди ацӕуын моремӕ. Дыккаг хатт цӕуын ӕмӕ уыцы азы мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Алы аз дӕр арвитӕм сывӕллӕтты алы комплексный центрӕй дӕр. Ӕмӕ сын тынг спайда вӕййы, йе ӕнӕниздзинад лӕмӕгъ кӕмӕн, уыдонӕн тынг спайда вӕййы ахӕм сывӕллӕттӕн денджызы улӕфт. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕуы сӕ улӕфт. Ӕмӕ ма сӕ иннӕ аз дӕр фӕфӕнды, цӕмӕй фӕстӕмӕ ногӕй баулӕфой. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг паддзахадон фӕлварӕнтӕ истори, физикӕ ӕмӕ географийӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй. Нӕ республикӕйы фарӕстӕм къласонтӕ сӕ радтой 14 июны. Фӕлварӕнтӕ саразынӕн бацӕттӕ кодтой дӕс сӕрмагонд бынаты. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой 812 адӕймаджы. Уыдонӕй физикӕ радтой нудӕсӕй, истори 604 адӕймаджы, географи та 189. Дыууын фӕндзӕм июнӕй та дыккӕгӕм июльмӕ фӕлварӕнтӕ дӕтдзысты сӕйраг бон сӕм алыхуызон аххосӕгтӕм гӕсгӕ чи нӕ бахауд, стӕй ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ иу кӕнӕ дыууӕ предметӕй чи райста, уыдон. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ахуырады хӕрзхъӕддзинадӕн аргъ кӕныны республикон центрӕй. Истори ӕмӕ физикӕ сывӕллӕттӕ лӕвӕрдтой ӕртӕ сахаты, географи та дыууӕ. Фӕлварӕнты хатдзӕгтӕ ацы предметтӕй сбӕлвырд уыдзысты дыууын фӕндзӕм июны онг. Йӕ бӕрӕггӕнӕнтимӕ разы чи нӕ уа, уыдонӕн дыууӕ боны мгъуыдмӕ фадат уыдзӕн апелляци бадӕттынӕн, бӕрӕггӕнӕнтӕ цы бон сбӕлвырд уой, уымӕй нымайгӕйӕ. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цардмӕ бар чи дары, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Хабӕртты сасир абон уыдис Хъулаты Юрийы къухы. Дзӕуджыхъӕуы полицӕйӕгтӕ ӕрцахстой горӕты цӕрӕджы чыссӕ чи амырхта, ахӕм фыдгӕнӕджы. Сылгоймаг куыд радзырдта, афтӕмӕй базартӕй иуы баздӕхт дуканимӕ лыстӕг цыдӕртӕ балхӕныны тыххӕй. Йӕ чыссӕ дзы иу чысыл айрох, ӕмӕ уымӕй цӕхӕрцӕст давӕг спайда кодта. Ӕлхӕнӕг фӕхабар кодта барадхъахъхъӕнджытӕм. Видеоцӕстдарды системӕйы руаджы уыдон уайтагъд сбӕрӕг кодтой давӕджы. Разынд бынӕттон дыууын фарастаздзыд цӕрӕг. Кусгӕ дӕр базары кодта, бирӕ рӕстӕг ын нӕ бахъуыд, цӕмӕй йын йӕ рохтыл ӕрхӕцой. Цы хца ссывта, уыдон бахардз кӕнын дӕр ын нӕ бантыст. Йӕ аххосыл басаст, фӕлӕ йӕ уый дзуапп дӕттынӕй нал аирвӕзын кӕндзӕн. Барадхъахъхъӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг кӕйдӕр исбон адавыны тыххӕй. Фыдгӕнӕгӕн гӕнӕн ис ӕмӕ стӕрхон кӕндзысты фондз азы онг ахӕстоны фӕбадын. Цхинвалы кӕронмӕ ахӕццӕ фӕсивӕдон форум. Хуындӕм уыдысты Хуссар Ирыстонӕн хъӕрмуд ахастдзинӕдтӕ цы бӕстӕтимӕ ис, уыдоны ӕрыгон фӕлтӕры минӕвӕрттӕ. Кӕронбӕттӕны ӕмбырдӕй архайджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй сын цалдӕр боны хорз фадат уыдис кӕрӕдзийы хуыздӕр базонынӕн ӕмӕ кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнынӕн. Сӕ зӕрды ис ӕмгуыстад дарддӕр ахӕццӕ кӕнын. Уый тыххӕй хъуамӕ бафыссой сӕрмагонд бадзырдтӕ. Уазджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, ирон адӕм сыл куыд дзагармӕй сӕмбӕлдысты, уый. Уӕлдай тынг сӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг айстой республикӕйы алӕмӕты ӕрдзы нывтӕ ӕмӕ стыр историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы цыртдзӕвӕнтӕ. Цалдӕр боны сӕ рӕстӕг ӕрвыстой хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ пайдаимӕ. Фысымтӕ сын бацӕттӕ кодтой хъӕздыг культурон ӕмӕ спортивон программӕтӕ. Фӕстӕмӕ здӕхынц тынг разыйӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕндзайӕстӕм ӕфсады мотоӕхсӕг иугонды уыдис гомдортты бон. Ӕфсӕддонты уазджытӕ баисты 3000 бӕрц. Се хсӕн Цӕгат Кавказы Суворовон училищейы минӕвӕрттӕ, скъолаты хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ, ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ, фӕсивӕдон ӕмӕ ветеранты организациты уӕнгтӕ. Фӕндзайӕстӕм ӕфсады сын сарӕзтой техникӕйы равдыст, уазджытӕ архайдтой страйкболӕй ерысты, сӕхи бафӕлвӕрдтой ӕмбуар хӕсты хуызты. Уымӕй дарддӕр ма ӕхстой кӕрдтӕ, арвмӕ уагътой квадрокоптертӕ, ахуыр кодтой медицинон ӕххуыс кӕныны фыццаградон мадзӕлттӕ. Уӕлдай цымыдис фӕсивӕд уыдысты хӕцӕнгарз райхалын ӕмӕ йӕ сӕмбырд кӕнынмӕ. Фысымтӕ сӕ уазджытӕн бацӕттӕ кодтой хъӕздыг ирхӕфсӕн программӕ дӕр. Равдыстой сын сӕ арӕхстдзинӕдтӕ хӕцӕнгарзимӕ куыд архайынц, уыдӕттӕ. Ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ баззадысты, контракты бындурыл службӕ кӕнын кӕй бафӕндыд, уыдон дӕр. Сӕхи ныффыстой сӕрмагонд номхыгъды. Чи сӕм ӕрбацыд, уыдоны уӕдӕ ӕххормагӕй дӕр нӕ ныууагътой. Кӕронбӕттӕны та сын равдыстой аив концертон программӕ. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Амага Готти йӕ курдиат равдыста, Мӕскуыйы цы туркаг культурӕйы бӕрӕгбон уыдис, уым. Горӕты парктӕй иуы сӕхи айтыгътой скӕсӕйнаг цатыртӕ, хъуыстысты дзы туркаг зарджытӕ, арвыл ӕмбӕлд туркаг адджинӕгты хӕрздӕф. Кӕд къӕвда уарыд, уӕддӕр ӕрбацӕуджытӕ нӕ фӕфӕсмон кодтой. Мадзаларазджытӕ сын бацӕттӕ кодтой хъӕздыг культурон программӕ. Йӕ фӕлгӕты адӕмы раз азарыд нӕ кадджын ӕмзӕххон Амага Готти дӕр. Уый акодта романс «Хризантема» зындгонд рок-къорд Бонвӕрноны репертуарӕй. Зарӕгмӕ Амага Готти бахаста йӕ хъӕлӕсы алывӕрсыг ахорӕнтӕ, ӕмӕ уымӕй уацмыс ноджы тынгдӕр саив. Зарӕггӕнӕг йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй йын тынг ӕхсызгон у ахӕм концерты архайын ӕмӕ адӕмты хӕлардзинадмӕ бар дарын. Тувайы райдыдтой рагон скифаг обау Туннугы къӕхтытӕ. Ахуыргӕндты нымадмӕ гӕсгӕ ацы адӕмыхаттӕн обау у ӕппӕты рагондӕр ӕвдисӕн ацы регионы. Туннуг ис паддзӕхты дӕлвӕзы, равзӕрд нӕ дуджы агъоммӕйы фарӕстӕм ӕнусы. Археологтӕ уал ын фыццаг бавнӕлдтой йӕ алывӕрстӕ къахынмӕ, ныр та йӕхи дӕр. Куыд нысан кӕнынц, афтӕмӕй уыцы куыстытӕ ахӕсдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Цалдӕр мӕймӕ йын хъуамӕ йе сконд раиртасой. Сӕ зӕрдӕ дарынц, суанг уӕды дуджы органикон ӕвдисӕнтӕ дӕр ссарыныл. Уый та уымӕн, ӕмӕ обау Туннуг ис ӕдзух салд чи у, уыцы зӕххытыл. Уӕдӕ обау историон артефакттӕй йӕ тӕккӕ дзаг кӕй у, уый дӕр сӕ уырны. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!